Yn 2008 fe gyhoeddodd, wel, Ynysodd Jersey, gyfres arbennig o 5 o stampiau yn dathlu Eisteddfod Jersey. Eisteddfod Jersey, meddech chi? Wel, ia, oherwydd mae yna eisteddfod flynyddol yn Jersey. Mae'n rhan hanfodol o gyricwlwm ysgolion yr ynys ag yn y blaen. Ac wrth gwrs yn dathlu yr eisteddfod gychwynnwyd yn 1918 gan, wel, esgob o'r ardal oedd wedi gwirioni efo'r eisteddfod yng Nghymru yma. A meddwl bys yn syniad da i hybu diwylliant yr ardal i gynnal rhywbeth tebyg. A felly byd, a mae hi wedi mynd o nerth i nerth hyd heddiw yma de. A mae yna adrannau ar gerddoriaeth a chel ac ysgrifennu creadigol a bob matha tebyg iawn eisteddfod ni dy gwir de. Ond pwy sydd yn gwybod am Eisteddfod Jersey a bod hi mor bwysig ym mywyd yr ynys?